Dangh hnangv mv zuqc bungx. Bungx. Aengx daaih mv mbienc. Nduov, jiez gorn gorngv deix, jangx suonc norqc gorngv taux jiex leiz jauv, haaix dauh maaih hnyouv oix jiex leiz taux 4 hlaax saeng-luoqc hnoi wuov, yietc zungv haaix dauh zeiz jiex liuz yie mv zuqc jiex aqv. Mv gaengh jiex wuov deix, daaih yie dieh norm, dieh norm fai haaix hnoi yaac duqv nyei. Wuov leiz-baaix yietv leiz-baaix nyeic faaux dangh mbuox lorqc, faaux dangh mbuox liuz, dieh norm mbuo jiez gorn mangc gaax nduov, mbuo daaih buangh, mbuo faaux duqv mbuox daaih nor, bun yie yaac duqv nyei. Longc naaiv lorz aanx wuov douc, mbuox dangh mbuo hiuv. Jiex leiz jauv nor liuz, jiex mingh gorngv taux wuov, yietc norm leiz-baaix se jaa mbuo gorngv taux Janx-Lauv dauh mienh muoz wuov, yie haiz wuov maaih diuc hnyouv haiz oix tengx ninh nyei, mv haih nor tengx. Bun mienh muoz mbuo hnamv daaih, mienh muoz hnamv duqv yaac haih jiex yaac longx nyei, wuov tengx ninh. Yie ganh se mv duqv buangh ninh mv baac yie haiz ninh waac-jaax. Ninh gorngv daaih wuov, maaih jiu-baang mienh zungv heuc ninh, jiu-baang mienh qiemx zuqc mingh muoz ninh ganh zungv mv maaih nyaanh, oix zuqc tengx jiu-baang mienh nyei, mv baac oix zuqc zoux nyei. Liuz nor, mbuo naaiv, yie zoux la'kuqv mingh, yie zoux la'kuqv mingh, yie butv baengc yie hopv mv duqv coffee, yie dangx coffee nyei. Zungv puix yietc jauv coffee daaih, orv naaiv maaih baengc nyei hopv mv duqv nor, yietc jauv coffee daaih zuqc guangc nyei. Liuz nor, tov mienh muoz mbuo jauv borqv coffee nyei nyaanh, mbuo yaac tengx ninh mbuo, tengx ninh duqv longx nyei. Bun cing-jaa oc, hnangv nor, mbuo zoux duqv hingh hnangv nor nor, bun cing-jaa nor, gauh mbietc, gauh faaux mbietc. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo, wuov, ih hnoi nor mbuo gorngv deix taux Ziouv Yesu weic haaix nyungc gorngv bun Faa^li^si Mienh, mbuo yaac mv zeiz Faa^li^si Mienh, zuqc nor mbuo zungv jiex mv zuqc hoqc nor, mv baac mbuo benx Yesu Mienh oc. Mbuo a'hneiv zipv mienh muoz daaih. Ih hnoi nyei hoc dauh nor mbuo gorngv taux meih yiem haaix. Mbuo yaac baaux nzung gorngv meih yiem haaix oc. Weic haaix nyungc oix gorngv naaic gorngv meih yiem haaix? Liuz weic haaix nyungc longc Matv^taai Sou 12 zaang 33 taux 37. Jangx zuqc maaih nzunc yaac gorngv taux Ziouv yaac heuc wuov dauh m'jangc dorn, meih yiem haaix? Se eix leiz se ninh mbuo dorngc liuz zuiz, nduov gaeqv ndiangx-normh pongx jienv, nduov bingx jienv, Ziouv taux huingx mbuox naaic gaax, naaic gaax ninh mbuo. Mv daan naaic mv joux naaic gaax, Ziouv naaic ninh mbuo lorqc, meih yiem haaix? Mv daan naaic aengx naaic gaax, mbuo zoux haaix nyungc mi'aqv fai, dorngc mi'aqv fai? Orqc, ih hnoi mbuo hoqc taux meih yiem haaix. Da'yietv nor, wuov, yie gorngv meih zien taux, yie ganh haiz gauh nzang deix, mv baac mv nangh hnangv loz. Nduov, ih hnoi mbuo hoqc naaiv yaac mv ndaauv, nor mv baac mv ndaauv. Mbuo mv duqv la'kuqv ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv oc. Ih hnoi nyei doz oc. Ih hnoi doz se meih yiem haaix? Yie gorngv eix leiz se meih nyei hnyouv aqv, meih hnyouv yiem haaix, yangh haaix, benx haaix nyungc nyei, eix leiz se hnangv nor nyei. Se gorngv taux meih mv baac bieqc hnyouv gorngv meih nyei hnyouv yiem haaix. Yietc zungv mbuo mangc Ging-Sou liuz nor, mbuo Ging-Sou nor, Matv^taai Sou 12 zaang 33 ninh gorngv, se gorngv ndiangx longx ziouc ziangh biouv, ziangh longx maiv benx nyei ndiangx, ziangh maiv benx nyei biouv, buatc haaix nyungc biouv ziouc hiuv duqv haaix nyungc ndiangx. Meih mbuo naaic ndui naang-doqc aac, meih mbuo naang-doqc aac, meih mbuo naaic ndui naang-doqc aac. Meih mbuo hnyouv waaic mienh, meih mbuo hnangv haaix nor haih gorngv cuotv kuv waac? Naaic mv duqv la'kuqv, aav dangh jaax jienv. Meih mbuo hnyouv hnangv zaangh buangv haaix nyungc nzuih ziouc gorngv cuotv wuov nyungc aqv. Wuov Lugaa Sou 6 zaang 43 e nor, b nor gorngv taux haaix nyungc, mbuo doqc wuov buonv sou nor gorngv taux haaix nyungc ndiangx nor mbuo oix lorz haaix nyungc biouv nor nyungc ndiangx. Gorngv taux wuov, meih mienh maiv haih mingh ndiangx-njimv gaeqv ngongh nyorx ndiangx. Se bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc ndiangx. Liuz da'nqaang gorngv meih yiem haaix, se weic haaix nyungc za'lomc mv yiemc Ging-Sou tengx mbuo jangx taux naaic. Kuv mienh nyei hnyouv siou longx nyei ga'naaiv. Duqv la'kuqv oc, yie doqc, yie ganh yaac mv nangc wangc nor, yaac mv zorc siepv. Zorqv cuotv daaih, zorqv cuotv daaih yaac, zorqv cuotv daaih nyei yaac longx. Waaic nyei mienh siou waaic nyei ga'naaiv, zorqv cuotv daaih nyei yaac waaic. Yie mbuox meih mbuo, mienh siou, mienh taux siemv zuiz wuov hnoi, mouz laanh mienh gorngv nyei joux-joux waac, henh waac, gorqv-mienh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Tin-Hungh oix longc, Tin-Hungh oix longc meih mbuo nyei waac dingc meih mbuo nyei zuiz fai maaih zuiz fai mv maaih zuiz. Mbuo daux gaux, tov zuiz yie mv nangc longx mv baac gauh longx deix. Ih hnoi zanc mbuo daux gaux. Laengz zingh yie mbuo Ziouv, meih ih hnoi njaaux yie mbuo yiem deix sou, njaaux yie mbuo nyei maengc, yie mbuo oix yiem haaix, i diuh jauv hnangv, oix mingh longx fai oix mingh waaic, tov Ziouv bun Singx Lingh dingc yie mbuo. Ziouv Yesu yaac gorngv mbuox Faa^li^si fai naaic ninh nyei mienh gorngv taux mbuo hnyouv oix yiem haaix, oix zoux haaix nyungc. Nduov yie mbuo mingh diuh jauv, tov Tin-Hungh yienc yie mbuo jauv, yienc yie mbuo bieqc hnyouv, daaih longc yiem yie mbuo maengc. Dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yie weic haaix nyungc yie gorngv naaiv? Gorngv taux mbuo daux nqaang naaiv za'gengh nor mv buonv, mv diuh gouv fai mv nzunc nyei sic. Yesu gorngv naaic se dongh wuov gorngv doqc Faa^li^si nyei mienh nyei hnyouv. Mbuo sienx Yesu mienh yie hnamv daaih mbuo yaac maaih qangx maaih ziangh hoc, mbuo yaac ziangh hoc naaiv nyei. Liuz se gorngv taux gorngv ndiangx longx ziangh biouv longx, mv benx nyei ndiangx yaac mv haih ziangh kuv biouv. Jangx mbuo gorngv taux mienh hnangv nor mingh ndiangx-njimv gorn, ndiangx-njimv gaeqv ngongh nyorx ndiangx. Mbuo hiuv duqv ndiangx se nduov ndiangx, mbuo gorngv taux ndiangx, ndiangx naaic, m'daaih ndiangx, mv baac mbuo mienh mv zeiz ndiangx. Ndiangx se Tin-Hungh zoux daaih hnangv haaix nor ninh daaih cuotv nyungc biouv. Mbuo nduov hnamv gaax ndiangx naaic nduov, Tin-Hungh zeix ninh ngongh nyorx ndiangx, ngongh nyorx biouv. Zeix ninh haaix nyungc ndiangx, maiv nau ndiangx, maiv nau daaih cuotv maiv nau biouv. Haaix nyungc ndiangx daaih cuotv nyungc biouv. Mv baac mbuo hnamv taux Yesu gorngv mbuox Faa^li^si, mbuo ndongc naaic waaic mienh, mbuo hnangv nor gorngv cuotv kuv waac, mbuo hnangv nor zoux kuv sic, mbuo buatc taux naaiv, mbuo hnamv taux mv joux waac ndiangx, mienh siou longx nyei ga'naaiv zorqv cuotv daaih yaac longx, yaac longx. Waaic nyei mienh siou waaic nyei ga'naaiv zorqv cuotv daaih yaac waaic nyei, yaac waaic nyei, yaac waaic nor. Mbuo hnamv taux nduov kuv mienh nor, mingh taux haaix nor ninh siou longx nyei ga'naaiv daaih yiem ninh maengc. Ninh haaix nyungc longx haaix nyungc yaauc nor ninh siou ninh nyei ga'naaiv. Yie loc, yie waaic mv bei, mv waaic mv bei yie, yie loc siou nyungc yie maiv qangx. Ih hnoi mbuo yie ganh haiz mv nangc nduov henv, mv nangc gorngv. Ih zanc yie gauh gorngv deix, yie loc haiz janx gorngv, mbuo nyei zouc naaic, mbuo maaiz zouc daaih, ziangh baav zouc naaic, dongh mueiz ngaengc ngaengc naaic, mbuo gorngv naaic zoux nyungc nor, naaic zoux nyungc. Naaic bun mbuo jangx jienv gorngv naaic, naaic janx mbuo wuov daaih lorngx zouc aqv. Longx nyei jauv naaic mbuo duqv dien daaih mbuo zanc jienv yiem hnyouv aqv. Dongh mueiz ngaengc ngaengc naaic mbuo maaiz zouc naaic, dongh mueiz ngaengc ngaengc naaic mbuo gorngv zoux nyungc nor, naaic bun mbuo wuov daaih lorngx zouc. Naaic kuv nyei mienh, longx nyei mienh naaic zuotc longx nyei waac, zuotc yaauc nyei jauv. Mienh waaic mienh nor, zuotc waaic nyei jauv. Dongh wuov diuh jauv mingh mv baac mbuo maaih deix mienh nzuonx daaih gorngv longx, maaih deix mienh nzuonx daaih gorngv waaic. Naaic haaix nyungc? Ih hnoi nyei Ging-Sou se gorngv taux ndiangx naaic ninh ziangh ziouc. Mv baac mbuo haih buatc ninh oix mingh gaeqv nyungc ndiangx nor, mbuo zuqc mingh, oix mingh gaeqv nyungc biouv nor, zuqc mingh nyungc ndiangx lorz wuov nyungc biouv naaiv. Yie oix mbuox mbuo yietc zungv, mbuo se mienh, heuc mienh nor mv zeiz ndiangx. Ndiangx ninh ziangh daaih ndiangx-waaic daaih ndiangx-waaic, ndiangx-longx daaih ndiangx-longx. Mbuo loc gorngv ndiangx nzueic gu'nyuoz mv baac sung, mv baac gu'nyuoz hnyouv, gu'nyuoz fim niouv nyei. Hnangv Yesu gorngv mbuox Faa^li^si, mbuo dauh dauh, bun mbuo jangx taux mbuo mv zeiz ndiangx. Tin-Hungh zeix ndiangx daaih, daaih ndiangx. Ndiangx oix benx longx naaic ninh maiv nor duqv longx aqv. Ninh daaih ndiangx. Mv baac mbuo mv zeiz ndiangx. Mbuo naaic Tin-Hungh zeix mbuo haih ginv longc nyei, haih ginv longx fai ginv waaic, ginv zoux longx fai zoux cunv zoux ciouv naaic, mbuo naaic mv zeiz ndiangx. Ndiangx daaih ndiangx mi'aqv. Mv baac mbuo mv zeiz ndiangx. Mbuo haih ginv longx, ginv ciouv. Ih hnoi mbuo yiem haaix? Kuv mienh. Kuv mienh nor corc mbuo hiuv duqv gorngv kuv mienh corc siou longx nyei ga'naaiv, corc cuotv daaih yaac longx. Waaic nyei mienh siou waaic nyei ga'naaiv, corc cuotv daaih nyei yaac waaic. Naaiv mengh gorx bun mbuo bieqc hnyouv mi'aqv. Yie daaih ganh gorngv nzunc, dongh diuh jauv mingh, dongh wuov diuh jauv buatc mv baac mienh waaic mienh nzuonx daaih ganh gorngv nyungc, gorngv waaic nyei jauv, gorngv ninh buatc hnangv nor. Mbuo yaac mv buatc, aeqv, ninh yaac buatc nyei. Naaiv se mengh mengh gorx, mv deix sou mbuox mbuo buatc nyungc ndiangx, mingh wuov lorz nyungc biouv naaiv, mbuo mv haih mingh, mbuo mv haih mingh maaih naauh ndiangx gaeqv mungh biouv, mv duqv. Naaiv nangv nyei. Liuz naaiv yaac mengh nyei, mbuox mbuo mi'aqv. Liuz naaiv Da'nyeic wuov joux gorngv taux mbuo Yesu mienh loz nyei qiex nzengc mi'aqv. A'hneiv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh? Haaix dauh? Yesu mienh caux Giduc juangc maengc ziangh. Naaiv se yiem wuov 2 Ko^lin^to 5 zaang 17 yiemc. Wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Hnamv maiv baeqc. Yie gorngv ndiangx se ndiangx, mv haih benx aqv. Haaix nyungc ndiangx ninh daaih ndiangx, maiv gorqv ndiangx, maiv gorqv ndiangx, maiv mong ndiangx, mong ndiangx daaih ndiangx. Mv baac mbuo mv zeiz ndiangx. Mbuo haih goiv, mbuo haih yienc, mbuo haih tiuv. Mbuo nyei loz-maengc, mbuo zoux guenx. Mv baac Baulo gorngv, mengh mengh nyei haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih. Siang-zeix daaih nyei mienh aah, mbuo hiuv duqv nyei, ninh mingh taux haaix ninh yaac duqv siang. Ninh gorngv siang-waac, gorngv longx nyei waac. Yie loc maaih deix mienh gorngv taux mbuo gorngv jienv nor, yaac zeiz nyei. Mbuo gorngv jienv nor, mbuo ziangh hnoi maaih cuoqv, meih gorngv yie, gorngv meih yaac maaih. Maaih deix gorngv waac-cou, gorngv waac-zanc, hnangv mbuo mv sienx Tin-Hungh ziangh hoc. Mbuo sienx daaih ziangh hoc mbuo mv gorngv naaic, mbuo mv zoux naaic. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih. Mbuo yiem mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh wuov hnoi, gauh longc, gauh gorngv zanc nor, dongh wuov jiex liuc leiz nyei mienh, ninh caux Giduc juangc ziangh mv zeiz, ninh daic nangh zipv Yesu mv zeiz, m'dauh nyei. Mbuo hnamv taux hnangv nor. Aeqv, sic wuov gorngv taux loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih aqv. Maaih eix leiz se yietc zungv benx siang nyei daaih. Mbuo corc hnamv taux, yie mv sienx Yesu wuov zanc loz-leiz nor, yie mv nyanc meih, yie baatc meih. Wuov diuc eix leiz nyei. Mv fai mbuo caux Yesu daaih, mbuo sienx Yesu daaih, mbuo jiex leiz, mbuo benx siang, mbuo loz nyei mbuo mv zoux. Mbuo, yie mv dauh mienh gorngv waac nor, yie mv gorngv nor, mv porv mengh nor yaac nduov, aav dangh mv duqv porv mengh nyei jauv, mbuo ganh haiz mv duqv gorngv. Siang-zeix daaih mienh loz nyei jiex nyungc-nyungc, nyungc-nyungc aqv. Wuov deix benx siang nzengc mi'aqv, nyungc-nyungc benx loz nyei ga'naaiv jiex nzengc, mv baac dongh longc duqv deix mbuo liouh jienv lorqc, mbuo mv gorngv. Mbuo gorngv taux longc mv duqv, mv horpc Ging-Sou wuov deix jauv aqv. Haaix nyungc mv horpc Ging-Sou, yie gorngv duqv liangv haic aqv. Gorngv mv horpc Ging-Sou nor, hnamv daaih yietc zungv bieqc hnyouv nyei. Maaiz lengx auv-dorn, ndo zinh mau mienh, mingh mauv ganh dauh. Dongh naaic, hnangv mv sienx nyei mienh zoux nor maah, meih sienx liuz niaa. Meih corc mv jiex nyungc, daaih bun cing gorngv mv gaengh jiex zeiv. Meih corc daaih zoux loz-sic nyungc, nyungc-nyungc, gorngv taux loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang daaih se gorngv mv zien aqv. Se nyungc-nyungc aqv. Mbuo hoqc ih hnoi wuov, Yesu yaac gorngv bun Faa^li^si ndiangx daaih beiv, mbuo yaac ziangx beiv taux mbuo ganh, mbuo se mv zeiz ndiangx. Mbuo naaic tov Singx Lingh tengx mbuo goiv, tengx mbuo yienc, tengx mbuo yietc hnoi mv duqv mv baac 10 hnoi, 10 hnyangx, Hnangv jiex gorngv nor, longx nyei jauv mbuo hoqc duqv daaih yietc liuz longc, mv benx nyei mbuo guangc oc. Daaih liangv nyei, ih hnoi gorngv jauv daaih, hnangv jiex gorngv nor zoux nor, yie haiz Janx gorngv buatc Janx hnangv nor longc, zoux naaic, da'mueiz mbuo maaiz zoux wuov, yietc baav zoux naaic, ninh nganx daaih ngaengc ngaengc naaic zoux ga'naaiv, mbuo ga'naaiv ninh zoux nzueic nor, mbuo laaic dorngc, za'gengh naaic ninh wuotv daaih mbuo lorngx dieh wuov mv benx lorngx zoux aqv, wuotv daaih lorngx aqv. Bun cing da'nyeic nyungc aqv, bun cing gorngv m'diuh zoux maaih longc liuz aqv, meih wuotv jiex zeiv. Naaiv se siang, yie gorngv dien wuov, zuotc duqv siang daaih mbuo yietc liuz longc. Mbuo nyungc-nyungc loz nyei jiex nzengc mi'aqv, zuotc duqv siang daaih longx nyei, longc jienv mi'aqv, tengx mbuo. Mv deix mv joux waac naaiv, 2 Ko^lin^to 5 zaang 17 naaiv, maaih naaiv za'gengh tengx duqv mbuo haic. Se gorngv mbuo zoux nor, mbuo yie doqc nzunc oc. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih aqv. Mv maaih yietc nyungc, mv maaih yietc nyungc gorngv mv horpc Ging-Sou mbuo yaac zoux, mv horpc Ging-Sou mbuo yaac longc, mv horpc Tin-Hungh gorngv wuov mv oix mbuo yaac zoux. Tin-Hungh gorngv mv oix, no, no. Meih nyei fiem-fingx, meih hnamv nyei jauv, mbuo zoux nyei jauv, no, no, maiv horpc, mv horpc, zuqc daaih zuqc aqv. Hnamv daaih yie mv zoux camv lorqc. Doqc liuz mv yiemc ziangx da'nyeic. Ei baamh mienh hnyouv hanc zoux fai wuov deix mienh fai Faa^li^si Mienh, dongh wuov mv hiuv mv baac hiuv duqv baac aengx zoux wuov deix mienh. Lomaa Sou 8 zaang 12, 14 ninh gorngv, Yie gorx-youz aac, hnangv naaic, maaih ndongc naaiv, maaih ndongc dongh mbuo zungv hnamv maiv zoux, oix zoux nyei, oix zoux nyei, mv baac zeiz ei baamh mienh nyei hnyouv zoux. Mbuo, yie gorngv daaih naaiv, maaih mbuo haiz oix zoux nyei, mv baac mv zeiz ei baamh mienh nyei hnyouv zoux, ei Ging-Sou. Ei baamh mienh nor se zaangc tong, ninh mbuo zoux jienv mingh. Mbuo buatc pou-tong mienh se mv dorngc, mv baac mbuo Yesu mienh nor, mv zeiz hnangv naaic, mv zeiz ei baamh mienh hnyouv zoux. Mbuo Yesu mienh, hnangv jiex gorngv, Yesu mienh zipv Yesu zoux Ziouv mi'aqv, jiex mienh leiz dauh mienh, ninh zoux nyei sic, ninh gorngv nyei waac. Mbuo buatc mienh, buatc zoux dauh mienh, mv baac ninh hnyouv tiuv mi'aqv. Ninh mv ei baamh mienh hnyouv zoux aqv. Ninh mv ei baamh mienh hnyouv nyunc oix zoux, liemh nyunc joux waac zungv mv zuqc gorngv aqv nyei, liemh mv haih nyunc zoux nyei. 13 gorngv, se gorngv meih mbuo ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux, oix zuqc daic. Hnangv mbuo hnoi-hnoi, hnoi-hnoi leiz-baaix mbuo yaac mingh cuotv, mbuo yaac daux gaux, mbuo yaac yiem longx nyanc longx, zoux haaix nyungc gorngv oix zuqc daic. Mv baac mv deix sou mbuox mbuo gorngv, ei baamh mienh hnyouv hanc zoux se oix zuqc daic. Nziex mbuo mingh, mbuo mingh leiz-baaix nyei, hnoi-hnoi leiz-baaix mbuo yaac mingh nyei, nziex mbuo lingh wuonh daic mi'aqv. Mbuo lingh wuonh aah, mv nangh nyei. Daic se daic i nyungc, daic nyungc daic buonv-sin, daic nyungc daic lingh wuonh. Gorngv mbuo ei baamh mienh hnyouv zoux nor, oix zuqc daic. Lomaa Sou gorngv camv nyei lorqc, mv baac mv oix gorngv ndaauv. Se gorngv mbuo doqc daaih oc, mv baac se gorngv longc Singx Lingh mietc nzengc sin zaangc zoux nyei zuiz, meih mbuo ziouc duqv ziangh jienv. Sin zaangc zoux nyei zuiz, sin zaangc hnangv nor zoux zuiz. Sin zaangc yaac buoz-zaux nzengc. M'zing ngongh-famv yaac haih zoux zuiz. M'zing yaac zoux zuiz, nza'baengx yaac zoux zuiz, buoz yaac zoux zuiz, zaux yaac zoux zuiz. Sin zaangc zoux zuiz. Sin zaangc maiv zoux zuiz, ziouc duqv ziangh jienv. Ih hnoi mbuo gorngv camv nyei mv baac bun mbuo jangx taux yietc zungv ei baamh mienh hnyouv zoux nor, mbuo maiv haih oix zuqc daic naaic kouv nyei, daic mingh naaic. Mbuo loc Ging-Sou Baulo fin-saeng loc gorngv mbuo, bun mbuo mv zuqc buangh zuqc seix jiex ndaangc. Maaih hnyouv seix jiex ndaangc mbuo dimv mv duqv. Daic daaih daic mi'aqv. Aeqv, hnangv yie gorngv nor, yie laanh laanh mienh dauh baav mienh naaic, ninh gorngv naaic kouv haic aqv. Mv baac mbuo Yesu mienh nor buatc ok nyei. Seix zaangc nyei jauv la'nyauv gorn ninh maiv maaih hnoi njien-youh, maiv maaih hnoi, hnangv hnoi yaac zeiz jienv ninh, ninh haih daic aqv, daic daaih daic mi'aqv. Longx daaih Yesu beu jienv mbuo, Tin-Hungh beu jienv mbuo. Zuiz nor, zuiz nor gengh haih daic. Bun mbuo yietc zungv jangx taux hnangv jiex gorngv nor, mbuo norm-norm daaih leiz-baaix, norm-norm leiz-baaix hnoi mbuo yaac daaih, mbuo yaac fongc horc, mbuo yaac baaux nzung, mbuo yaac dor-ziec, mbuo yaac ceng Ziouv, mv baac nziex mbuo nyei Singx Lingh, lingh wuonh maiv henv, daic mi'aqv. Mbuo daaih nyei, sin zaangc daaih nyei, mbuo nyei orv, mbuo nyei sin, taux ziangh hoc mbuo daaih njorqc naaiv mv baac mbuo zuqc daic se lingh wuonh. Weic naaic mbuo yietc zungv hnamv taux gamh nziex nyei sic nyei. Gamh nziex nyei sic. Mangc gaax nduov yie gorngv yie, 14 maaih nyungc, bun Singx Lingh, Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh wuov deix benx Tin-Hungh nyei dorn mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Singx Lingh dorh se ei Singx Lingh ziangh, ei Singx Lingh zoux. Baamh mienh nyei eix nongh, m'daaih ei Tin-Hungh hnangv nyei. Ih hnoi mv gorngv ndaauv lorqc, bun meih bieqc hnyouv gorngv ih hnoi nyei, gorngv taux meih yiem haaix, meih zoux nyungc, meih ziangh daaih hnangv nor. Ziangh nor mbuo seix zaangc nor mbuo gorngv mv zien orqc. Meih caux yie, mbuo gox jienv mingh, yie nor gox jienv mingh, ziangh daaih mv nzueic mienh, aiv mienh, m'daaih mangc nyei lorqc. Mv baac mbuo nyei hnyouv zaangc wuov dauh Ziouv, mbuo zuqc yietc hnoi ginc biv yietc hnoi siang. Haaix nyungc hiuv duqv longx mbuo zoux longx. Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh wuov deix benx Tin-Hungh nyei dorn mi'aqv. Mbuo se, jiex wuov mbuo nyei houx-dauh gorngv taux meih yiem haaix, se mbuo nyei hnyouv yiem haaix, benx Tin-Hungh nyei fai benx baamh gen nyei mienh. Bun mbuo jangx taux naaiv, yie jangx, naaiv jaax dorng nor, setv mueiz, setv mueiz waac, meih yiem haaix? Meih yiem Tin-Hungh fai yiem seix zaangc? Mbuo gorngv zuqc seix zaangc. Seix zaangc se seix zaangc mienh yiem, seix zaangc mienh zoux. Mbuo se Tin-Hungh mienh, Yesu mienh. Da'nyeic, buatc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx. Mbuo mv hiuv duqv daaih lov mv baac hnangv dauh youh diex gorngv nor, m'daaih lov nor caux yie juangc yiem ndongc nyanc yietc donx hnaangx nyei ziangh hoc hnangv, ninh fai yie maaih dauh bueix morz mi'aqv. Hnangv nor nyei, eix leiz se maiv da'goih. Eix leiz se mbuo i dauh mv haih da'goih aqv. Meih gorngv yie mv nyunc, yie gorngv meih mv nyunc. Maaih dauh mbuo mborqv jaax, meih fai yie, maaih dauh daaih corc bueix morz. Ninh gorngv taux naaic, mbuo caux Tin-Hungh fai caux seix zaangc daaih hnangv nor nyei. Gorngv taux da'nyeic, gorngv taux da'faam wuov, gorngv taux Lugaa Sou 6 zaang 43 mbic wuov, mbuo mv haih mingh ndiangx-njimv gaeqv ngongh nyorx ndiangx, ngongh nyorx biouv. Mv duqv la'kuqv oc. Mbuo mv haih mingh ndiangx daaih ndiangx, mv baac mbuo mv zeiz ndiangx. Tin-Hungh zeix mbuo daaih mbuo maaih haih ginv duqv nyei. Ih hnoi nyei nzunv nor, ih hnoi nyei waac se gorngv nzengc mbuo naaiv. Bun mbuo yietc zungv hnamv taux naaiv, mv deix waac naaiv hnoi-hnoi gorngv jienv nyei. Mbuo yaac hnoi-hnoi daaih corng-zinh, mbuo yaac hiuv nyei. Mv baac zien-zien nor, Yesu gorngv se Faa^li^si Mienh. Baulo gorngv se jiu-baang mienh. Nyungc-nyungc jiex nzengc mi'aqv. Loz nyei. Hnangv jiex gorngv nor, gorngv camv mi'aqv, gorngv zaqc mi'aqv. Mv beiv oc. Maiv lamh beiv dorngx, beiv nor beiv zuqc seix zaangc aqv. Mbuo ganh bieqc hnyouv, mbuo ganh hiuv gorngv seix zaangc. Lomaa Sou 12 da'nyeic wuov, seix zaangc mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, mv dungx zuotc ninh mbuo. Seix zaangc mienh mv fungx mbuo, mv fungx ninh mbuo bun Tin-Hungh, mv baac mbuo fungx mbuo ganh bun Ziouv mi'aqv. Ziangx mbuo gorngv mbuoqc naaiv, hnangv daaih daaih yietc zungv zorqv bieqc hnyouv nyei, mbuo kangv hnyouv daux gaux. Daux gaux, yie daux gaux naaiv, mbuo mv nzunc daux gaux naaiv lengc jeiv nyei meih ganh yiem haaix, meih hnyouv yiem haaix. Mv zeiz haiz liuz, mv deix waac haiz liuz, liuz liuz wuov, haiz liuz yietv zoux. Yaagorpc Sou gorngv, se gorngv mbuo haiz mv zoux, hnamv longx, mbuo zungv gauh hnyouv. Ceng Ziouv Tin-Hungh Zaangc Diex, yie mbuo baamh mienh, Yesu gorngv bun nduov Faa^li^si gorngv zorc ndiangx daaih beiv, ndiangx longx ziangh biouv longx, ndiangx mv benx ziangh mv benx nyei biouv. Yie mbuo yaac mv haih mingh ngongh nyorx nyei lomc mingh gaeqv ma'nau biouv. Ziouv gengh mbuox longx haic yie mbuo. Yie mbuo kuv mienh oix zoux kuv mienh mv baac yie mbuo mv maaih banh zeic. Ziouv zeix yie mbuo daaih yaac mv zeiz gorngv zeix hnangv ndiangx. Yie mbuo maaih hnyouv nyei, hnamv ciouv hnamv waaic se yiem yie mbuo hnyouv. Yie mbuo laengz zingh meih mbuox yie mbuo oc. Ceng Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv duqv zipv taaih, bun Ziouv zipv njang-laangc, bun yie mbuo daaih longc yiem yie mbuo maengc. Mv deix waac yie mbuo ndorm hmuangx yaac doqc, jiex mingh jiex daaih nyei yaac doqc, haaix zanc yaac doqc jienv yiem nyei. Mv baac ih hnoi oix gorngv taux yie mbuo yiem haaix, yie mbuo longc yie mbuo Tin-Hungh nyei maengc fai longc baamh gen seix zaangc nyei maengc. Tov Ziouv tengx yie mbuo bun dunx, tengx yie mbuo bun jaiv, tengx yie mbuo hingh jiex, haih zoux zuangv jienv mingh ceng meih Tin-Hungh. Dengv Yesu singx mbuox daux gaux. Aamen.